Assalamu alaikum. Hás gorí añí bídiyo ibá no banaibólla bicí kucíc goijjílam. Kiyólla bóli hoilé nizam maikori táile mamalgán fura zaibi hoiyóre. Toi ehón mamalan dilla ói giyé de, zeén niki añárar úzur sáb ókkol asé, moloi sáb ókkol asé, manúic ókkole dháredde, mani añí ítarar uldhá ói giyé goi. Toi yián ekkán añálla bóli, mani duniyar mazé bicí ocántir hotá. Añí ói mottor kolma fori faridde kiyólla, kolma fori faridde añí úzur ókkolottu cíkki de tolla. Buijjó né? Toi yar fore añí zodi ehón hailla moridde óite gele, jonot ehón foráibo, añárar úzur ókkole foráibo. Cúkkurbar din jumá fori ro, nuáz fori ro, foila cúrur mazé añáráre nuáz forá dibo óilde úzur. Imam sáb óilde úzur, añárar Ruáingga leérar óilde úzur. Allar nobi, zodi úzur ókkol no táito bóli, añárar Islam dórmo etodin fán, mani ziyata no tákito. Úzur ókkole dawot di diyóre, añárar dórmore basai raikké de. Yá bola manúic ókkole hoódde, añí bóle moloi ókkolor uldhá ói giyé goi. Yián ekkán mani añáttun bicí hóraf ocánti laiggé. Foila cúrur mazé yián onora báiffo de kiyólla bóli hoilé, añí ekkán post dilam. Post yián óilde, mani añáre moulobi hoiyóre uggúa waz estemal goijjé. Toi úzur ókkole hoódde mani bout maincé dháredde añí dháke guwá ói bóli. Toi yián clear añí no gorí yiánolla bóli, yián añár búl, toi kintu añí ehón clear gorí. Uggúa moloi sáb. Moloi sáb íba óilde mani furustan moloi no. Moloi íbaye uggúa bídiyo banail de yar age Ruáingga uggúa bóli Ingilíc gan maijjé. Ingilíc gan íbare úzur íbaye ki goijjé, promote goijjé, mani Ruáingga uggúa sóiya gan maredde. Ella ere. Abar añáre íba zettór mazé tuillí, moloi uggúa, úzur uggúa hoódde ki, mani íba honó furustan úzur no, añí uggúar hálot hondilla de, uggúa hoddúror manúic de zani de féla añí lekán na lekí de. Toi uggúa hoódde ki, hoódde fuain borbad de Ruháil Kainne. Endilla hoói mote aró mani oinno nilla, Cóhida hoódde maiyafua uggúa asé, maiyafua íba loiyóre añár sóbi loiyóre lagai der. Mani sairó dhákettú zettór mazé niki añáre siban diyé, sibi tóijje añár fisári laiggé, añí tunór mazé e post ena lekí de. Yá bola úzur, moloi Umai sáb hoó, moloi Cófi Alom sáb hoó, zará niki mani añáre nosiyot gorí bídiyo ókkol banai. Yá bola waz endin no tulé, waz endin tulí baade añí lekán nan diyí de no. Waz tulíbar age añí uggúare target goríyore, mani uggúare depend goríyore hotá nan diyí de. Toi yiánolla bóli, mani itará úzur indine buzíyore, yián ela añár garore, yián buzíyore onora ki goró? Hoór. Toi onora zodi ki zará niki úzur ókkol asó, zará niki báiyain ókkol asó, onora zodi ki añáttun, yián zodi ki añí búl goijjí de, onora zodi ki aró añí fottí uggúa moloire, giya gorí hotá nan hoitó gele, yián añálla ekkán bicí mani hóraf jinis, ar yián zodi onora eilla target ói tákile, añí onorattún maf sai. Onora añáre maf gorí diyo. Ar ekkán jinis óilde, añár supporter ókkol óile, hodún hodún báiyain de úzur ókkolor uldhá ki bana, bídiyo bana. Añí ítarare hotá de, añí tuáñrare bídiyo banaité hoiyí de ni, mani zodi ki añárar dórmo uldhá zai hoilé añáttu mone hoilé bídiyo edde bana no foré, añáttu hoilé. Añárar dórmo añára ziyata así de, añára musulman ókkol ziyata así de, añárar úzur ókkolor no buli. Añárattú yián hók, añára úzur ókkolore izzot gorón na. Ar zará niki úzur ókkole banaye, toi Moloi Cófi Alom hoó, añára zibá niki waz añárar babote banaye, yó uggúa añárar mosjidor mazé 4 bosór hótib mani, cúkkurbar din, cúkkurbar din jumá foraito. Yó uggúa añárar bicí taalukot accíl. Toi yó uggúa añára ador gorí de yiánolla bóli, ítara añálla ki banaye de, mani añí, ítara tahajjud añí hóraf ham gorí añára nosiyot goijjé de. Ar yián óilde ítarar hók. Toi yián añí beca beci mani, toi yiánolla bóli onorare cúkuriya zanaitó sai. Ar ekkán jinis óilde, zará niki úzur ókkolor uldhá bídiyo ókkol bano, yián óilde beci gollot mani jinis, beci gollot jinis. Añí nizam mani dekí de kiyólla, ítara añáre nosiyot gorer, añáre no hoór, añí kiyólla juab no di. Kiyá yián ítarar zimma, ar añáttun ettú takot nai de, añí ettór dhoóñr no de, añí ettór elómdar no de, añí úzur ókkolor mani uldhá hoi faijjum na. Toi añí elómdar honó uggúa cíkidde uwá. Cíkidde óile añí honó onora zeddúr dhoóñr taró, añí eddúr bilkúl no, añí jinis ókkol cíkidde. Toi onora bout zone dhariba de ita tuke gan mara forer na. Toi arekkán jinis añí clear goittó sai, añí gan ókkol yián to hoggwá maijjé de nan, banodor ekkán añár mossus accíl. Mossus óile tuñí añár gan no maribar age uggwá YouTube mazé search gorí sailé mottor, mani duniyar bidhal, bormaiccá, maiyafuaindor izzot loiyóre kéla. Uggwá maiyafuare niso gorí hotá, íbar nam dóri, ma bafor nam dóri, buijjó né? Hondilla hóraf hóraf midilin loiyóre gan ókkol gaitó. Toi gan endinore mithaibolla hoiyóre, añára gan endin, yá bolo tui search goró gele, añárar gan endin faiba. Kiyá honó, honó ekkán hóraf estemal ówar nai, honíkkar bonnai goijjé de nai. Tók de din English gan uggwá nalai, zen rap song, añárar koumor, mane hálot ókkol nai English or maiddome duniyar maincé keéngorí buzíbo, yíanoré buzáibolla buli hoiyóre. Toi yíanoré zodi ki ar arekkán usúl yían óilde Islamot mazé music estemal gorá ki no? Mani bála no, yían mana goijjé. Toi no óile, no óile, onora dekón kawal asé, endilla bout singer ókkol asé, music sára gan gaá, ítarallá hono hóti nai. Zene bou, toi yían ekkán ódde de añár búl yían añí mani loi, ar añí sirif yían hoitó saidde, onora meherbani gorí iín bondo goró, ar onoráre sirif yían clear goittó saidde, onora ziyán niki thárar, añí eggúa musolmanor fua, añí zodi hailla hon mori dite gele, añáre uzur ókkole zanaza foraibo de, añí cúkkurbar din nomaz foitto sair, mane, nomaz forir, añár imam sáb óilde moloi. Buijjó né? Añí ói mottor azan de di óilde moloi. Añáttu fatiya fora forer, honó ekkán mosibote Kuran Córif fora diya forer, añáttu moloi hañsé za foribo. Toi añí uzur ókkolore dilor bútottu izzot gorí. Onora ziyán niki thárar yían óilde bilkúl no. Ar zará niki añár babote búl bakto de asó, onoráttu añí meherbani gorí maf sai, onora añáre zeddúr tháro, eddúr sirif añí endilla no, añí ziyán goijjí, yían onora búl dhari loiyó. Mani añí añár koumoré torki goríbar niyote, añár koumoré bútottu endilla goríbar endilla, ei niyote añí ham ennán goijjí de. Toi añí bilkúl onorálla honó guccá no, añí onorár ikká, añár musolman bái zikká, añí ikká, añí musolmanor fua, añí izzot gorí. Sirif en ze zará niki asu asu uzur ókkolore bonnai gorí video banor, gail diyóre banor. Tuáñra meherbani gorí ítarattún maf só. Kiyólla bóli hoilé, añára ín óilde añárar leader, main leader, ítara no tákito bóli añárar din Islam no tákito. Assalamu alaikum.